Wsnosa nôl, os a rhywun wedi deitha ni na un o brif broblemau ein swyddfa fysa ysbryd, sa'n ni wedi chwerthu'n yn gwyneba nhw. Sna neb yn chwerthu'n rwan. Dydy o ddim yn ysbryd gyfeillgar iawn. Os gen rhywun lasad y ddŵr yn ei llaw, wneith o hitio fo. Mae'n cuddio prena mesur, taflenni, pensilia. O, nath o'n dwy'n babi chdi am byddefnos, Judy. Do. Felly, bydd rhaid o fynd. Da ni'n gwybod dipyn bach amdano fo ar ôl wneud dipyn o'n chwiliad. Colonel Edwards di enw o, yr oedd un o'r rai a bu farw ar y Titanic. Wel, nath o'n boddi fo'r llong, dydd cyn i'r llong fynd lawr, nath o byta frecwast rhy fawr a boddi yn y pwll nofio. Nath yr exorcism ddim gweithio. Mae'n debyg fod y ysbryd ddim yn dallt gorchmynion y pregethwr. I ddechrau fo, oeddwn i'n meddwl na ella styfnigrwydd ar rhan yr ysbryd oedd o, ond wedyn daeth yr ateb yn glir. Saes ydy'r ysbryd. Da ni di reid posteri fyny efo'r wyddor Gymraeg, rhifa, lluniau nifeiliad i ddechrau'r broses dysgu. You're gonna die, bitch. Ti'n mynd i farw'r ast. Ti'n mynd i farw'r ast. Mae'n dod yn ei flaen yn andros o dda. Mas yna mi than dod. Acen, pob sill. Mas yna mi than dod! Ac y treiglio, popeth fel yn dod ymlaen yn ffain hefyd. Mas yna mi than dod! A rwan dwi'n meddwl bod yn amser wneud yr exorcism. Dos o yma. Ti'n meddwl bod o'n iawn? Car chdi, di hwnna? Ia.